Ang ba? Nahusay-husay man dya kaina ang pagrigos na. Rigos ko rugto sa pihak, sa karton na to. Ipasaylo ko run dya, eh, marata na run dya ko. Nang, taw-an ti ko kano ka tinapay, duro to tinapay mo. Nga duro to tinapay, daraan na. Ha? Di ba nanda ka, ka na? Ay, butang lang, kaon ka kang tinapay. Duro, duro ang tinapay ka mga apo. Apo mo ra ka ba sanda? Bata niya ang apo niya. Eh, tinapay mo ko to. Ato, ay, tinapay nanda. Duro lang tinapay nanda, grabe, wow. Tinapay, haw? Hindi na, hindi tana, bukan na dyan tinapay. Saka yun. Ay, may mga ayaw mo lang. Ano, may tinapay ka lang riya ginakaon? Malapitan na ka dala yung kuti kag ayam. Kan-a, kan-a. Butang lang kan-a ang tinapay mo, ikan-un mo. Karon ang tan obra. Obra bala anay. Kan-a, dan, dan. Dahil natubang ka lang, kung kikitaan ikaw nga gakaon ikaw. Budlay intindihan. Kanaya, kuan, sa ubos. Anday Dodong, ginakun-an ako kana nga lugtukan ako sa ubos. Ito na sa ubos. Ato kaya sa malagdan man kay Inday, di na pag-atuwangan kamo kadya. Di na. Di na ho. Ayan. Tabuni lang ang ano naman. Ano? Yan. Maagtaw ang sagwa. Ay, lantaw lang to sa, ano, sana, manok to, lantawa bala sagwa. Di na sagwa. Kay sagwa lantawa. Ato ay, wala kita, ah. Di na po sa bayo, may. Kaya, ah? Rega, ako da kanimo. Ato, ako da kanimo. Daya. Ay, man. Katultubog ko. Sige lang, ma. Diin ka pa dyan? Ha? Dyan na na yun. Tinapay na. Nag-ano, wara mapulot ka. Iya ka, tinapay na. Hindi, kana tinapay na. Taw-an ani. Wow, salamat, namit ka tinapay kadya. Gadlaw kami gani kada, kada kon dyan na ini ulit, blaw. Gadlaw kami. Wow, namit. Salamat gid ko na ka kon may tinapay. Salamat gid. Pero bra, hala, kuti, kuti pang, ano na? Ti kabay mga tulad nga Paskwa. Naka Wow, Paskwa gid, no? Ang kuan, ang tonyo rugya. Ay, maalang dyan kanatun. Kabay nga sa pag-abot kadya ka Paskwa, tulad nga adlaw. Ay, salamat gid. Ala gid ka Ginoo mo dya pagbuot nga idar-an mo kami rugya mo. Ako ma, duro man nga salamat ay natugroan ako ka tsansa nga na, ano man ti mo, makaano ka ko, no? Wara ka gid ko nga kaagto ko, wara gid kang kuan. Dya, naga, dya tana nga tuig, naga natandisan ka, no? Ti gapasalamat gid ako sa Diyos. Ay, nakabalik ako dya. Pati, ano, kasarang ako lang to, nag-abot lang, eh. Ginatugro na kanimo. Duro ang nagalantaw, abi. Ti pag, ano ko kato ka video nyo, nga nagpadara dayon. Aba, salamat mo. Ano gid ka Ginoo mo dya pagbuot nga. Maluoy nga naman, siguro wara man taman sa baralaan. Abi mo, ang gidrawat ko to, ang sa insu senior namon. Ti makaabot lang sang, maibakal ko sangka sako nga bugas, ay, kuan. Ay, akun tana, bisan wara ti ba ako nga bugas lang. Salamat. Wala na, dya, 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 dya. Dya, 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 dya. Butang. Ma, Merry, Merry Christmas kaninyo. Salamat gid kaninyo, ha. Kag duro-duro nga salamat kay Jessa, kay mama na, ang asawa ni Nong Joel kanuna. Ay, pagkakita na ka video nyo. Ito ang bayi ng bata kato. Pagkakita na ka video nyo, nagpadara dayon nga kwarta. Duro ka dyan, mga bata, bata, Joel, mga laki kag mga bayi. Puro dyan, aya sanda, duro. Ay, mga nagkaantugan sanda, dya ka rin, hindi mabugto ang kuan. Ang istorya ka lang kaagto sanda dya. Wara gid sanda kaagto dya. Liwanan ko, Ma'am Noemi sa Canada, sa Toronto, Canada, Ma'am Noemi Reyes nga taga Tigmarabo. Kag si Ma'am Mami Delete Kandiling, taga Tig-Amaga, Mama. Na, sanda karang naga-ano kanakun. Ikaw lang magpasalamat kanda nga, salamat, salamat, kasalamat gid. Kananda tanan niya. Basta salamat gid, grasya nga mapaskuhan kami rugya. Mabigat ang paghakbang, may lungkot sa puso. ang umalis at mapalayo sa ating mga minamahal. Masakit ang magkahiwalay, pero ang Panginoon ang ating kinapitan. Kaya inabot man ng kung ilang taon, hindi ko na mabilang. Sa wakas, ang pananabik ko sa iyong yakap, ang pangungulila ko sa iyong pagmamahal, ngayon'y napawi.